Mengucapkan selamat datang kepada pasangan calon besar keluarga besar Bapak Amin dan Ibu Daud yang berasal dari Gang Tulung Agung. Saya apresiasi Pencet dulu. Halo. Nah, taikin lagi bang. Halo. Taikin lagi bang. Taikin. Nah, gitu taikin. Terus aku diangkat bla ya. Taikin maksudnya volumenya. Volumenya suaranya naikin, bukan saya diangkat. Nunggu lagi mau nyolong mangga apa? Emang kalau orang giginya dikawatin begitu. Bujuk yang ini kita lihat masya Allah rame banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, wah ini tamu yang kita tunggu-tunggu baru nongol. Hai gayung. Jadi ini dari pagi kita tunggu-tunggu. Iya, ini dia tukang gayung. Sambut, bisa tukang gayung. Tadi barusan dia ngomong gayung. Sambut. Sambut. Bang naik patas ke pasar minggu dan bungkusan pepaya matang. Terus terang hati saya waswas ini hari menunggu, saya kirain abang sama rombongan gak jadi datang. Bujuk kuning, makanya segala kagak datang udah bawa ondel-ondel segala, bapak, uak, mamang, buyut, sama bang Andan rame-rame, dia namanya udah bebedak, udah rapi, lah nyampe bang. Lu coba, bukannya apa bang, kita kan acara udah dari kemarin-kemarin udah siapin. Kalau apa bang Adan kagak jadi datang bisa berapa? Ya bang, bang bulan Ramadan makan tape, makan laksa di Keramat Jati. Kalau bang Adan ini hari nggak sampai, terpaksa mau nggak mau nih Jawara saya yang bakal ngeganti. Duduk dia suruh ganti. Iya duduk di pelaminan. Enak aja. Emang siapa dia tanya? Emang abang nggak tahu dia mantan yang di dalam. Ini nih. Iya. Lah mana pantas sama botol mijen. Pada biru gitu lagi. Dia mantannya yang dalam bang, mantan tukang potong ayam. Iya makanya gua kata udah mukanya kayak tukang jaga. Bang, ibarat orang tua seorang keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Ya. Saya melangkah sama Bang Adnan sama bapak emaknya dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Terima kagak nih, Bu? Terima kagak? Oh, jadi repot emak bapaknya yang terima. Bukan masalah begitu bang, masalah bang tahu ini Depok wilayah Betawi bang. Bang jamu busuk di atas meja, tolong benar, Tolong rapiin biar bagus kelihatan. Maksud abang? Kalau abang mau masuk boleh-boleh aja. Tapi kalau penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh kalau begitu beli minyak angkatnya berat ibarat gula disemutin. Berapa banyak Bang Mali punya syarat, coba cepetan sebutin. Di belakang nenek-nenek bedaknya udah pada luntur. Panas, panas. Sian amat tuh nenek-nenek. Bang ya bang, abang dengerin syarat yang pertama bang, seorang mualim banyak punya teman ngajarin kehidupan menuju surga. Maksudnya? Abang ada wajib muslim dan juga seiman biar bisa jadi pemimpin dalam rumah tangga. Oh jadi Bang Anan kudu pintar ngaji, kudu Islam, ahli sujud. Iya bang, kudu Islam. Iya. Bang belajar Latin, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Bang Ahnan ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Oh namanya ahli ibadah bang. Dipukul bapaknya. Bapaknya galak banget. Putre. Jadi bagaimana saudara? Iya bang, syarat yang pertama saya terima dengan senang hati bang. Alhamdulillah. Masih ada lagi bang syarat? Buset, banyak banget jadi kayak dealer loh. Ah, depok kagak sembarangan ya bang. Gitu. Maju nggak bang? Kalau mau adem deh sini sini. Ah di belakang itu bang. Iya. Oh, bocah. Bang, syarat yang kedua bang. Syarat yang kedua, buah semangka di atas meja oleh-oleh dari menantu. Kalau bang Aden mau makan boleh-boleh aja. Tapi rumah dulu saya punya palang pintu. Jadi gua kudu dobrak punya palang pintu. Asal abang tahu dia juara bang. Juara apa? Juara lomba lari. Abu jebuni. Bang kalau begitu kata Bang Adnan di atas tinta di atas batu-batu bertinta Bang Adnan liatin. Jangan kata palang pintu, palang kereta Bang Adnan gigitin. Wah lu kayak raya bang. Lagi tanggarangan ya bang. Jadi bagaimana saudara? Tar dulu bang, ketemu kawan di Jatinegara beliin sendal buat anaknya. Sebelum abang lawan saya. Punya juara saya lihat. Mainan apa yang abang punya? Oh begitu Sempura, kampung Megawati Kedoya terus jalannya. Banyak jawara nih, dia kejam mati, ini dia jurus pukulannya. Turun bang. Mana Tom? Coba tunjukin kemaluannya. Kemampuannya. Gua ngapain di sini? Itu ada jawara, geragot aja geragotnya. Bagaimana geragotnya gigi gua ompong. Lihat gua itu giginya sampai betato bawa. Bukannya betato gigi gua mah. Keras. Silakan. Dia punya jawara gitu giginya ompong. Bang aja ini sianan. Ditiup kayak gitu. Mana tandingan gua? Tandingan gua mana? Itu dia nanya barusan. Hah? Dia nanya ya? Tandingan gua mana? Oh, tandingan buat berantem. Ketan. Kalau pagi buat sarapan pagi-pagi. Gua kan lu tandingan berantem sih, nanya tandingan ketan. Ini hari keluarga besar Haji Adan mau masuk diizinin apa kagak? Bang, sebelum abang masuk nih ya, saya tanya, Bang Adnan, ini jagoan abang? Adnan Adan. Aduh. Adan, bapaknya Amin. Jagoan dipukulin mu. Siapa namanya? Bang Adan. Bang Adan. Nama panjangnya juga gue juga lupa. Dia aja nggak tahu nama panjangnya. Iya. Nama panjangnya nggak tahu? Nggak. Adan. Tuh. Bacok. Maksud gue bukan Adan yang begitu. Adan titik-titik-titik begitu. Berarti ini Adan nih. Gue doa. Adan, pandan, kunyuk. Bang Adan, jalan-jalan ke Tanah Abang, jangan lupa jalan lagi ke Serpong. Hah? Belum? Mantul gue bego. Si Mali jadi biang kerok aja sih ya. Bang Adan, jalan-jalan ke Tanah Abang, jangan lupa jalan ke Serpong. Ini jagoan abang. Kok giginya ompong? Tadi lu bilang jalan-jalan ke Serpong. Iya. Rasa haus gua minum buah pita. Kok buah pita? Nungguin kita. Janda pada nungguin gua. Ya namanya resep. Soalnya lagi utang. Bang, ada roda Kalibata. Lu dengerin? Iya, ada roda di Kalibata. Ambil koran di Pabuaran. Jauh amat. Gajarin terserah gua. Lu kata lu idaman wanita. Iya. Lu muka lu kayak tengkorak kuburan. Lu mantul apa ngatain gua? Mantul bego. Orang sini soalnya tahu kalau gua mantul kuburan. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Kalau abang mau pengen masuk, yakin gua nih punya palang pintunya. Oh, jadi lu palang pintunya? Iya. Pegang. Gua mau dobrak nih palang pintu. Kalau bisa. Ya, dia ngomong dobrak sampai keluar pasir mulutnya. Mata kita kelintipan. Keluar pasir. Emang gua material gua cecek lu. Lah segala sempit anu blok pasir. Jangan temenan itu biar akur lah. Ya bukan biar aku apa goblok begitu. Lu bukan apa-apa kan. Buset, aki-aki jam tangannya begini. La ilaha illallah. Mau bagaimana juga yang penting gua tepat waktu. Ah buset kurang mulu udah. Bang, Muka gua jadi kena ini lu kalau sampai kalah sama Haji lu malu lu. Pokoknya lu kudu menang lawan dia. Kalau lu menang lawan dia, insya Allah nih hari bakalan gua. Kan ditanya, Martono. Ya, lu ikutin. Oke. Pegang. Pimpinan Gambang nih. Ngaduk-ngaduk gua punya. Orang udah sampai digamparin ya. Gua lagi punya urusan lu mencari musola di sini. Masalah. Ah, masalah mah tempat ibadah. Kebalik gua ya. Tadi kagak mau diandanin. Pala orang dikepukin aja. Garing dia mah, dasaran pimpinan palanya nggak dipitrain. Malu buat pengajian, habis lah tuh. Lu mau untung anak uang gopean itu, apa pak bepok pisang. Akhirnya ini mah bukannya jadi bok lagi dia sama dia. Dikit. Oke. Tanganin gini. Tik-tik. Titik. Bunyi hujan. Bunyi hujan. Di atas genting. Di atas genteng. Airnya turun. Airnya turun. Tidak terkira. Nyanyi jadinya. Nyanyi. Pantun nyanyi lagu bocah itu mah. Lagian orang mau belajar pantun. Pantun. Ayo. Makan ketan hitam. Makan ketan hitam. Makannya disuruh cawer. Makannya disuruh cawer. Woi, penonton. Woi, penonton. Ini hari gua mau berantem. Ini hari gua mau berantem. Kalau bisa disawer. Kalau bisa disawer. Nah, begitu pantun mah. Dia diajarin, Baba ajarin. Oh, begitu. Ya. Coba kok. Naik perahu ke banjir kanal. Naik perahu. Buset, perahu. Ya, ngomong aja macet. Ngomong aja kagak bisa. Naik perahu ke banjir kanal. Ya, Bang Adan, woi. Bang Adan, view kita ada gak view kita? Segini nih, hati-hati. Gua mah aki-aki ngomong macet begitu. Naik perahu ke banjir kanal. Gua kagak bisa kayak lo. Ya, emang siapa lagi nyuruh kayak saya? Bibir lu soalnya rapet, kalau bibir gua keganjel tunggal. Bukan apa-apa, muka gua kena kuahnya mulu lagi. Ayo gua ajarin naik perahu ke banjir kanal. Naik perahu ke banjir kanal. Lihat ikan mujair pada mabuk. Lihat mujair pada mabuk. Lu kenalin gua jawara terkenal. Gua jawara terkenal. Yang buang air kagak pernah cebok. Bau banget. Jangan baca gua, lu kawan. Jorok amat gua bilang. Ya makanya. Udah langsung patah berganti, patah berganti banget. Udah berantem. Udah berantem. Nah. Berantem. Gua nanya dulu. Udah kira belum? Nanya mulu kayak pembantu baru. Ah. Udah pada kira. Woi, ya. Katanya kan orang udah gerak. Kita juga yang kawin dia, yang enak dia. Ngapain kita pada berantem? Terus kita cari persaudaraan. Apa lah dia lagi pada makan? Lu ya keringat gue pada muncul. Lu mau enak-enak lu makan gituan lagi. Lu makan emang pinteran lagi nyarinya yang empuk. Kita kata aki-aki geblek, aki-aki geblek sih. Awas. Nah, kan itu juga apa? Kayaknya perang kue ini mah. Lagi belagu-belagu. Dia punya apa lo? Lo awalnya tertamu main pukul aja. Baik, sat, hei, wah, wah. Oh ya, oke, ceritanya jatuh, Gua kata juga lo. Hah? Macem-macem lo. Jangan macem-macem, semacam aja. Bagaimana jadi ini, Bang? Masih banyak banget permainan guaan. Gua kesian sama lu kalau jatuh bener mana. Iya, itu ngapain begitu ya? Tangannya banyak amat sih. Sabar sih, Kang, sabar. Iya. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa ajid wa ajil wa alim wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubbadik أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرام وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم جده الشرف يا رب زده الشرف ورضي الله تبارك وتعالى عن أهل الفخر العلي وقدر الجميع ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Beranak tiga, yang satu berwarna belang. Ini kayak ini yang kudu kita jaga, jangan sampai dicolong orang. Makanya Bang, kalau begitu nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa di Keramat Jati. Alhamdulillah. Abang berserta rombongan saya terima dengan hormat dan juga saya terima dengan senang hati. Alhamdulillah. Kalau begitu tepuk tangan, ambil kemoceng, ambil ikan dari keramba. Ini buat tamu yang kondangan goceng, kalau makannya pada nambah. Lalu bagaimana? Iya Bang, saya terima dengan senang hati Bang. Kalau begitu keluarga kita udah pada nunggu tuh Bang. Alhamdulillah. Silakan Bapak. Bapak Amin. Kami persilakan kepada Bapak Amin dan Ibu beserta saudara Ramadan untuk iya. Mana aki-aki cempreng banget suaranya. Ya, lanjut ayo. Dan juga protokol kesehatannya. Thank you.